Hoy vamos a intentar batir el récord más complicado de todo Pamplona. Se trata de la directa Azcaba desde el pueblo de Berriozar. Algo más de kilómetro y medio con unas pendientes del 25%. Casi nada. Comenzamos suave porque las últimas veces ha ido mal. Esto ya viene sobrando. Ahora sí que vamos listos, ¿eh? Seguimos sin prisa, pero sin pausa. Primer tramo, listo. Joder, Dios. No quiero parar, pero ya empieza a costar mucho. Ahí termina. No hemos hecho el récord, pero solo se fracasa cuando dejas de intentarlo. Volveremos.